Hrianka. Nie! Tuniak. Nie! Pu. Pu! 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 Up! Puf. Pu! Up! Ja! Da. Da! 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 Hvala si volil. Up! Jak hovno to vyzeralo. Pu! Ja vám to tu ukážem, OK? No. Ešte raz do mňa. No. Tu je taký altánok. Taký zastrašený, pekný. Tu je taký stolíček a tu mi tak Obedujeme. papkáme. A tu je taký vozík. Tam sú kurty. A tu je... Ešte toto som nenatočil. Ešte raz do mňa sa zakýv. Ty hlupý kabel. Ja z toho kabel. No. Tu je zeleninko, ovocničiek. A tu je... Elem. A tu je nový spis. Lebo musím. Tu je nový nákres, tu je. Tu je ten kabel. Počkaj. Tu je ten kabel, tu. A tu je tá runa. Ale neviem, jak sa k nej dostať. Ešte raz to urob. Keď sme boli na jazere, to No, takto tu vyzerá. máme rúru. Pu. Pu. Daj urob. Dá. Pu. Dá. Dupa! Puda. Čakaj, ne. Pu. Dupu. Du. Pudu. Pudu. Ja už pudu. Jak pudu? Du. Pu. Pup. Ňogrod. Ňogrod. Aknajr. Ale tu je. Pu. Du. Du. Da. Daj pu. Daj pu. Čakaj, to musíš zrobiť pu z toho. Pu a tu je pu. Pu. Pupu. Knife. Inos. Knifos. Tak máš napísané dlabaj. Inox. Nožik. Pu. Však nám tu už normálne Jebe. toto je nám. Dáme si toto. Daj mi cigu, hej. Toto si dáme. Počkaj to. Žum. Počkaj, ty si palutan zapaľoval do piče, lebo nejaký je... Keby spuchol. Ďakujem ti veľmi pekne. Pu. Macko. Hrianka pu. Aha, to vyzerá celé, nie? Neberám v robote vôbec. Ale keď takto, tak čo to je? Ale to, čo to je? Pu!
Rianka pół. Neogrod. Neogrod z Elem. Dobra, z PL-em. Ale mi tu dymisz. Oj. Zoom. Zoom. Zoom.